Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, ang novena para kay Santo Niño. In the name of the Father, and the Son, of the Holy Spirit. Amen. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim, all in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointments, troubles, and sorrows. Santo Niño,
help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so inclined to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban, maheherakon asin maugayo na ama, de ika masasabota nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. De pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga babangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian asin buksan an samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan an mga aldaw nin siguridad asin katoninongan. Lugod paman ki Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan an gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakagagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon, an mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon an lay kan banwaan asin galangan an kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan an kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan an diretso kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inagabos, inahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, an prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa giraray Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia ngunyan, ipinapanungod sa mga kahagadan, asin mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, ni CJ and Mariel, siring man pasasalamat in honor of Mary Salvation, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando and Gicha and family, thanksgiving for the gift of life ni Mr. and Mrs. Gemma de los Reyes, igwa man espesyal na kahagadanan mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, for Lorraine May Valiena, for her final examination, evidence, bless her with success, dulot ni Jean Valiena, para man sa CPALE, dulot ni Farah Isabel,
Igwa man na special na kahagadan si Domingo Peña Flor and family, siring man si Josel Asaytuno and family. Para man sa wisdom and mock exam ni Johan Sebastian Porlahe. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan dulit ni Rose Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Jean ni Domikil family, siring man sa kalag ni Remedios, dulot ni Connie Minya, kay Angela, dulot kan FNS Velasco, sa kalag ni Florentina asin Hegidio, dulot ni Joy Zarza and family, para man kay Felisa asin Alfredo, dulot ni Susan Bornas and family, kay Nelson, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Joel, dulot kan Ligaspi Eye Center, kay Jose, dulot ni Lilfali, sa kalag ni Chanki, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, para man kay Maria Aparicion, dulot kan Martinez, Bejerano and Rivera families, sa kalag ni Eleuteria, Herminio, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot kan Triunfante, asin Monjares families. Sa kalag ni Emerlita, dulot ni Nesita Agaw, asin sa kalag ni Pilo asin Paz, dulot ni Girly Pesebre. Matinog na po gabos. Sa mga langit mo, umawon ang witan ng kagurangan, lubos naman ba? Yaw sa bilog na ginawa, ang Diyos naglalang, ang Diyos naglalang. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. aldaw na Lunes, espesyal yatong idinudulot ining Santa Misa sa pag-arang kan asin pag-onra sa mahal na Santo Niño, ang padagos na imbitasyon sa to na ang sa tuyang pagtubod, paghali sa pagiging ninyo, ini madara niya to sa pagdakula asin paggurang. Ngunyan, idulot naman ini sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay siring man para sa success kan kigipuhon niya tong pag-ako sa satuyang mahal na ina digdi sa satuyang parokya. Hagado niya to na ini maging mabunga asin makahulugan para sa dambang saro sa satuya. Kapisar kaiyan, magdulot man lugod ininin, balaog asin grasya sa sato. Ngayon binbidunta po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininin tawad sa mahal na Diyos, tangaling magkaniko kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tayo Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhat. Pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen.
Ngayon manaal daw, sa tuyang ginigirumdom ang memorial ni Kisarong Santo Papa, si St. John the First, naging martir kan sa tuyang pagtubod. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, magdatong lugod sa mo, ang bagsik kan Espiritu Santo, dahuli ka ini, magkanigo kaming magrimpos, kan sa imong kabutan, sa maimbod na puso, asin makadara sa mo sa banal na pagkabuhay. Huli kay Hesu Kristong, kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kada Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kan tataramon, asin himatay onyato, an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Mantang si Apollo nasa Corinto, si Pablo naglakbay pa Efeso. Nanumpungan niya duman ang nagkaperang disipulos asin sa iyang hinapot. Inako nindo ang Espiritu Santo tan kamo nagtubod, nagsimbag sinda. Dai pangani niya mo nadangog kun iguan ni Espiritu Santo. Si Pablo naghapot giraray. Kung siring, anong bunyag an inako nindo? Nagsimbag sinda. An bunyag ni Juan. Si Pablo nagsabi, an bunyag ni Juan, bunyag nin pagsulsol. Alagad sinabi man niya sa mga tao na magtubod sinda sa madatong sunod sa iya, buot sabihon ki Jesus. Pagkadangog kaini, nagpabunyag sinda sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, asin kan ibinugtak ni Pablo ang mga kamot sa inda, humilig sa inda ni Espiritu Santo, itinaaw ang balaog ng mga dila, dangan nagpuon sinda na magtaram, asin maghula. Sinda gabos ma 12 katawo. Si Pablo naglaog sa sinagoga, asin hayag na nagtaram, asin nagpaliwanag dapit sa kahadean ng Diyos. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Tumindog lugod ang Diyos, asin magkawararak ang mga kaiwal niya, magdurulag ang mga nauungis sa iya. Siring na napaparaan aso, paparaon wan sinda. Siring kan pagkatunaw kan taro. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Alagad ang mga banal mag-uugma sa atubang ng Diyos, mag-uurog asin mapapano ng kagaya-gayahan. Mag-awit kamo sa Diyos, awitan ang sa iyang ngaran, kagurangnan ang sa iyang ngaran, mag-ugma sa atubang niya. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Ama anin mga ilo asin para surog nin mga balo, siring kayan ang Diyos sa banal niyang eerokan. Tinatauanin harong ang mga pinapabayaan, kinakalda ang mga nasa bilangguan. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, iyan ang hayag na pagtaram asin dai ka na minagamit nin mga parabola. Ngunyan aram na niya mo, ang gabos asin dai ka ipuhan na may maghapot pa sa imo. Kaya nagtutubod kami na ikagikan sa Diyos. Si Jesus nagsimbag, minatubod na kamungunyan, madatong asin duminatong nan oras na kamo magkakawararak
lambang saro sa iyang padudumanan, asin babayaan indo ako na daing kaiba. Alagad ako danay na may kaiba, hulita nama, uyas sa kuya. Ang mga bagay na ini, sinabi ko sa indo, tanganing, hulis ako, magkaigwa kamo, nin katuninongan. Sa kinaban magkakaigwa kamo nin kahurasaan, alagad magsarig kamo, tadinaog ko na ang kinaban. Mga tugang, marhay na bareta, yan sa tong kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Kadaklan na beses pag trangkilo ang buhay, daing mga kadipisilan, asin pagbalo, pagmatik nyato, lalong-lalo na sa tuyang buhay pagtubod, garikaya na nyato ang gabos. Kung gabos na hinahagad ka sa pamigbi, ititao sa tuya. Gabos na pangangaipo tayaon sa tuya, mas ganado kitang magsimba, mas ganado kitang magpangadji. Pero pag minaabot ang punto na yaon na ang mga problema, may nagihelang na sa pamilya, kulang sa pinansyal, na pagkabuhay, dahil pagkauro yun sa laog kan pamilya, yan. Kadakol nin disappointments, nangadji, na makapasar sa board exam, pagluwas kan result, day kapasado, ayan. Iyan ang punto na kung saan minaluya ang sa tuya pong pagtubod. Natatakot, asin nagluluya sa satuyang pagtubod. Kaya magayunon po ining nadangog niya tong Ebanghelyo. Magayunon na pagirumdong sa lambang saro sa tuya. Sabi kan sa tuyang kagurangan, sa ginaban, maatubang ka mo ning kadakol na pagbalo. Pero, di ka mo matakot. Dahil ta ako mismo, dinaog ko na ang kinaban. Magayunon na pagirumdom sa satuyang pagtubod bilang mga Kristiyano. Taan pagigida ang Kristiyano bako buhay na daing problema. Ang alagad, ang tunay na pagtubod sa mahal na Diyos, iyoan sa tahaw kad mga problema, padagos po kitang binatiwala, padagos kitang minasarig sa satuyang kagurangan. And kasubago na mentionar ko, iyo mismo ini ang pinaghigawa kay ining Santo Papa during his reign as the Pope, si Saint John the First. Saro siyang Santo Papa na kay itong panahon, kadakol na pagbalo na inaatubang ang simbahan, kasabay na po ang persecution. Pero ining Santo Papang ini, maski nga ni may pagkabaranga kay ito, may persecution, padagos po siyang nagsarig sa mahal na Diyos. Minsan, ang minapaluya da po sa tao, bako ining mga pagbalo o problema. Ang minapaluya sa tao, iyo ang pagluya kan sa iyang tiwala asin pagtubod sa mahal na Diyos. Kaya sa satuyang urual daw na pagkabuhay, sa tahaw kaining gabos na pagbalo, dahil man lugod kita madisuspirar, dahil man lugod kita mapagal. We continue to pray, maski nga ni pagal kita, we continue to go to Mass. Maski nga ni dakulon kitang tigi-isip, dakulon kitang mga kapurisawan sa buhay, we remain kind even after painful experiences. Katapos tang suportaran, pagkatapos tang tabangan, pinagtraidoran kita, but we continue to be kind and we do not lose hope. Takong kita daapo, padagos kitang magsarig sa satuyang kagurangan when we hold on to the Lord. Totoo, life may not become easy, but we will never face it alone. Sabi nga ni Cardinal Tagle sa sarukan sa iyang mga humilya,
kung minaabutan panahon na feeling mo, pinapabayaan ka na kan Diyos, that's the very same time na dapat makanood kitang ipaubaya sa Diyos ang gabos. And if ever, kadakol na mga pagbalo na mag-abot sa tuya, let us remember these words of Jesus sa satuyang Ebanghelyo. Take courage, because I have conquered the world. Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Consider you, Lord, God of all creation, and as we have this bread to offer, we share this given in human hands, and may we become bread. And as we have this wine, magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa idong atang baako manlugod, kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran para man sa pakinabang niyato asin kan bidog niyang banal na Kagurang simbahan. nan, ang sakripisyong daing digta, maglinig sa mo, asin magtaonin kusog kan langit doon na biyaya sa samong mga kalag. Huli ki Kristo, na samong kagurang nan. Amen. Ang kagurang nan, mapasainto, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurang nan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos, asin nakakaligtas, na ikakagurang nan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugbahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na bertudes, asinan mga anggeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos, na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nil mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo magin hawak, asin dugo, ken sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, taili ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa sako. Baka nalingawan talang pong halion ng kupya. Yaon po kita sa konsagrasyon. Salamat.
Ipagrukyaw niya to ang misteryo kan sa tong pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagtango mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak as sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadandangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kaya raki kami kabos na mimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kaibahan si San Judas Tadeo na sa tuyang patron, asin gabos na santos kay bahan si San Juan ika-primero sarong martir, asin gabos na santos na kaitupan nakapagayagaya sa imo magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Manyan, mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, makigdanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikanalagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Orasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po ko niya na ihira sa lambang saro, ang inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace. Cordero, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita, namimibi kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit noon na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo na sa maong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyong kapos. At yan, about 7:30, pakatapos man kan misa duman sa Fatima, Our Lady of Fatima Parish, sa Tahaw Road, mabalyo po dikti si Ina, si Nuestra Señora de Salvacion. And she will be staying here overnight. Kaya igwanin mga schedule ki vigil, sumanlain-lain na organisasyon. But you may freely join them duman po sa pagbigil. Or yaon siya digdi, poon mo niya na aga, alas 8. And we will have a welcome mass for Ina. So kung may panahon ka mo, you can stay. And dyan at dyan, bago mag-abot po si Ina, dyan sa luwas, mahalat kita asin masabat sa iya. So ang misa duman sa Tahaw Road,
is 6:30. So probably by 7:30, nagpasiring na po digdian, prosesyon. Nakalunad man po sa auto sa tuyang mahal na ina. Then tomorrow, kita man ang mahatod kay iniduman sa Huasay Paris kan Santo Cristo. Bako gabos na parokya po, nag-stay overnight si ina. So halimbawa sa Santo Cristo, sa aga, mabalyo na tulos siya after napirang oras na nang ma-stay duman, mabalyo na tulos po siya pasirig sa St. Rafael Parish. Then may mga parokya na ludumanan na day siya ma-star overnight. Mas swerte kita saro kita kan mga parokya na i-staran kan sa bibisitahon kan sa tuyang mahal na ina overnight. So laom ko po sa indong partisipasyon at siya nahiriling ko na sa mga kaakian na mapartisipar digdi, masabat ki ina. Nahiling ko naman sa mga sakristan ni Kaloy na nagpipreparar na. Siguro mga amay pa ito, alas 12 banggi, rayao na po sinda nagsisirel phone, na nagpipreparar pag abot ni ina. So, salamat po. Pasensya na po kamo kung minsan kaipuhan ko po magsaway, lalo na kung nakakalo kita sa laog kan simbahan. So, dahi tapaglingawan po na when we enter the church, baka nalilingawan talang, dahi mantig sadya. But I need to remind, kasi lalong-lalo na sa laog kan konsagrasyon where we have to pay our respect, highest respect that we can offer. So, pasensya na tabi. Habo ko, pag abot ko duman, pag nagadan ako, hapoton ako ni San Pedro, o ikapadi, pinabarayaan mo sa naso mga parishioner gibuhon, so gusto ninda. Gusto ko man po mapalangit, o nairak man kamo sa padi. So I have to do my responsibility. Iyo po, pasensya na tabi. Pero kung dagit ka sa kuldi, napaghurunan man bagay yan. Yan. Salamat po. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asil sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, ka Diyos na mabubuton, asin maherakon, na ba, ang aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Lakaw, luway-luway sala, tapos na po ang misa. Salamat sa Diyos. Alani kinaban si Jesus karhon sa mga katawan, harayong haraliman, paduman banwan, siya darhon niya tungon niya. Ang tatarahapon dandadang mo, ang tinapahay na nagpaso. Haraniman, panuman manwa, siya darhon niya, tungon niya. Salamat po. Si mga masabat po, sa tuyang mga mass collectors, asin sa tuyang mga hobenes, nagpreparar po din saradit na flaglets na pwede niya itong ikaway pag adang-adang, asin pag-abot kan sa tuyang mahal na ina. Salamat po.